Cuti, di ma Cuti latakan kaluang yang Mami suruah latakan patang tu, nah? Dia ndak tahu Icut doh, Mi, di ma, bukan Mami yang malatakan, di ma Mami latakan, ndak tahu. Tapi Mami minta tolong ka Cuti hari tu, mah. Di ma ado Mami yang malatakan, kalau galang lai tahu Icut, kalau kaluang ndak tahu Icut doh, Mi. Deh, tolong caliak santa, mah. Mami ka pai, nah. Di ma lah ka Icut? Icut barasa-barasa niko, Mami. Di ma yo? Deh, Mami ndak tahu Icut doh, Mi. Di ma Mami lataknyo, Mami yang terakhir. Ndak tahu Icut di ma latak itu. Eh, nak minta tolong, Mami ndak dapek. Yo, nak, bialah Mami silang cari, ah. Ado tu nak minta tolong. Yo, Mami yang terakhir tu, Icut, Mami salah. Deh, minta tolong mancari tu, nyo ndak ado dapek dah nak ko doh. Ako siko lataknyo, ndak ado dapek. Ayah kan minta tolong ka anak tu. Ko nyo nak, ah, kaluang tu kamari ndak bisa, Mami minta tolong ka anak manjua Mami ko. Deh, kan Mami terakhir yang mamakai tu, Mami yang malatakan, Mami sudah manggak-manggak di urang kampuang tu. Tu mangalo ka Icut Mami salah. Kan dapek dek Mami situ Mami latakan. Apolah Mami minta tolong nak galang yang Mami baru bali patang tu nah. Ah, kalau galang ndak tahu Icut. Duduaklah Mami lu, bia Icut ambiak dek Mi. Aku yang salah. Mami, kan iko galang cek Mami tu, nak. Ayo, iko yang baru Mami bali tu, nak. Di ma Mami bali galang sagadang itu tu, Mi? Tapi pangiriman ayah Kuiti yang patang, bisuak abang galo aja deh. Eh, alah, manggak-manggak jo tu, Mi. Dia ndak tahu lah awak kayu, nak. Dah lah, cek pasang, Mi, ah. Deh, manjo bana Mami. Tu iyo anak Mami. Deh, yo, Mami sasayang lah manjo taruih. Sayang Mami nak. Deh, Mami, takana dek Icut, Mi, eh. Mami bali galang, Ami banyak-banyak bali tu. Kama Mami ka manggak-manggak. Udah lah tahu sabalik kalau Mami urang kayo nyo mah. Papa bagaji bamiliar. Yo, ndak baa doh, nak. Yang penting awak mamanggak, bia tahu urang barang awak gitu. Jadi, kalau tacicia di jalan, tahu urang itu punyo Mami, nak. Yo, soalnyo urang ndak ado makai Ami mode iko, nak, Mi. Iyo, ah. Bialah, nak, tunggu dulu. Mami, Mami, Icut tagak bali baju yang terbaru tu, Mi. Ah, ado baju-baju mode koran-koran warna coklat hitam tu, Mi, tagak bana, Mi. Balian cek, Mi. Kecek ka Papi, balian urang baju tu yang mewah, cek itu, Mi. Iyo, Mami ka Mami jo balian. Iyo, bisuak Mami balian, tunggu dulu, Mami ambiak tas dulu. Mami pai sabanta dulu yo, nak. Pado ka ma Mami lai? Oh, Mami pai mancaliak tanah awak yang di situ tu, nak, lai digilai dek urang yang mamacik tu indak? Eh, deh, Icut ikuik yo, Mi. Icut pai. Deh, jan pai pulo, nak, Mami. Deh, iyo, Mami tu manga Icut di rumah dek Mami tu suntuak bana, kalam di rumah Mami kawan ado doh. Pokok Icut pai, pokok Icut pai, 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 pokok Icut pai. Ndak nak nio pai tu. Jadi, kalau pai lah. Dek baa dek baliak-liak se, nak. Yo ajo lah, Mami. Mami, jo motor awak pai, Mi? Dek jalan se lah awak nak, indak dakek nyo. Dek baa tu, Mi? Honda awak baru beko kumuah lo ban nyo beko. Mami sagalo Mami bali sado, tapi ndak buliah pakai do tu, ndak buliah, Honda ndak buliah do tu, bajalan jo taruih dek Mami. Ndak baa do, nak. Ka pai Icut indak? Yo, bajalan taruih tu. Galang ko harus tahu tetangga-tetangga awak, nak, urang nan lewat gitu, baso galang Mami ko baru. Ndak takuik Mami, beko dimaliang Mami dek urang, beko galang tu sagadang tu bana Mami panggak ni. Eh, indak, nak. Kok nampak ni Mama Feby? Bibi ajo lah nampak Abah Feby dulu. Eh, lah batabang batang durian yang tinggi siko ko tu, nak? Alah, Mi, patang ditabang dek urang tu. Icuk patang dek Mami, pai caliak urang manyinso dek Mami di siko. Jo sia Icuk pai, nak? Jo Angel. Lah indak dokek-dokek ka urang tu doh, nak? Indak, Mi, tu takuik Icuk dek Mami jo Angel, dek Mami. Nyo jadi tajam dek Mami tu. Iyo, beko diimpoknyo anak sambilan tulang Mami, beko ndak ado Mami anak lai tu. Tapi rancak juo mah nak ditabang tu. Tu batang tu lah lamo mah, ketek-ketek Mami dulu lah ado batang tu. Eh, iyo nak baa juo doh, Mi. Dek Mami gatal-gatal liak Icuk, Mi, ah. Lai ndak kanai ulek dari situ patang tu, nak? Ndak tahu doh, Mi. Icuk lah bangkak lah gatal Mami raso dek Mami. Ndeh, wak baok lah ka dokter kulik yo, nak, yo. Deh, tu satu, Mi. Atau wak operasi je lah yo, nak? Deh, saketek ko ka operasi doh dek Mami. Deh, gatal-gatal, Mi. Beko malaraik ka anak Mami, beko anak Mami jaleh surang, tungga babeleng, nak, ndak ado Mami anak lai doh, ndak ado. Indak lah, harus operasi dek Mami nan saketek ko doh. Nyo jauah lah, Mi, lah panek Icuk, Mi, ah. Ndak baru, beko se wak baok ko ka dokter kulik yo, nak. Kalau ka dokter kulik tu, nak, beko pas operasi tu ditukanyo kulik anak Mami ko samo kulik lumpia, nak. Kulik lumpia dek Mami ko. Kulik risoles, nak. Deh, ado-ado yo, Mami. Ah, tu jo kulik alah, wak tuka jo kulik kudo lah yo. Deh, tu babulu dek Mami kalau macam itu tu, tu. Ndak dah, pakai saraf se lah, Mi. Deh, Mi, jauah lah, Mi. Panek Icuk, Mi. Ha, panek Icuk jo jauah. Iyo, iyo. Beko wak bali salang di pasa tu. Ndak dakek ko nyo lah. Iko pulo awak, Mi. Iyo. Konde, nak, yo nan ndak dijilainyo parak awak dek urang tu doh, nak. Itu baa lai, Mi. Iko ma pura awak, Mi, sampai ma bateh, Mi? Tu, nak, ado batang jati di balakang tu, nak. Ah, dakek tu bateh parak awak, nak. Ka situ tu ado batang karambia. Deh, Mi, baa dek samak bana, Mi, sok sajauah tu, pala Mami baa dek samak. Itulah, nak. Sudah lah. Ko pulang papiak. Urang papi ko dek Mami. Sudahlah, Mami cari se urang ka manggilainyo, lain lai. Iyo, ndeh, uda tu lai, nak dikakoknyo parak awak tu. Ah, yang kurang nyo pitih ka kadang awak labian tu nyo, ndeh, baa lah uda tu tu. Ah, tunggulah nak Mami di siko dulu yo, nak. Mami caliak parak ko ka lakang ko dulu, nak, ah. Eh, adi Mi, elok-elok yo, Mi, Icuk main di siko, Mi. Iyo, nak. Deh, baa lah urang tu. Caliaklah, ha. Batang coklat bagai ndak tarambah dek nyo doh, lai dikakoknyo parak wak ko. Pitihnyo lai dilabiahan tu, parak ko ndak yang nambahnyo tu. Wah, haram rumpuik se nyo, ha. Bisa lah manyuruak ula di rumpuik tu. Cari urang, baa lah. Nyo bansaik lo, tapi paja ko pamaleh lo, ya Allah. Anak banyak tu, wak pamaleh. Ayolah. Capeklah, nak. Pulang lo, nak. Baa dek berang-berang je, Mami. Iko baa nak ka berang, Mami, dah, nak. Caliaklah, nak, tu dikakoknyo tu. Tiok sabanta mintak pitih ka rumah, ngecek parak lah barasiah. Kiro ko ah. Hasilnyo ndak ado tu. Tu baa lai, Mi, pulang wak lai, Mi. Pulang lah wak lai, nak. Eh, Mami, Icuk tu ado pulo Maminyo. Alah, tu Icuk ko se lah wak caliak lu, ilang mood Mami jadinyo. Eh. Emosi lo Mami caliak. Mami, Mami, telepon lah Papi, Mi. Kangen jo Papi, Mi. Ayo, beko tibo di rumah wak telepon Papi tu. Sadang manganyo. Tadi pagi ndak ado bagai Mami ditelepon dek Papi tu doh. Ma pulo lah anak sontongan ni. Njel! Ayolah, ndak ado binyo pulo lah. Lah ilang lah tobang. Itu ajo lah pongono anak dek nye. Ndak muak bamain, ka bamain. Nan awak dari jolong incek maniak takombang. Sampai incek maniak ka talolok baliak. Karojo ndak sudah-sudah. Aleh. Iko. Modeko jadi induak-induak. Nan inyo ndak ado deh. Ado ka takono mangonolong induak. Ah, itu beko nyo litak pulang lah deh. Pulang maumpe-umpe. Ma, makan, Ma! Nah, lomak jo dinyo jadi. Tolong deh, deh. Kama lah nyo kini pai main deh kan? Deh, Mami, tu lah dek gara-gara Mami kalua anak kaki oto ko, ha, rusak wajah Icuk dek nyo ni, ha. Tu nyo rambut tu, tu kalua, ha. Nak baa, nak skincare awak yang 3 juta tu kan masih ado baru tu, nak. Iyo. Mami, urang main ka rumah Ijal ciek lu, Mi. Panek urang, Mi. Eh, main ciek lu. Beko lah main, nak lalok siang manjo Mami. Indak, Mi, urang tagak main jenjel. Jak tadi urang nak sobok jenjel tu, Mi. Eh, lalok wak dulu. Jan sampai berang Mami ka Icut, beko capek nak. Indak doh, Mami. Urang indak main jenjel, main jenjel. Kama lo lah urang kayo dek maili-ili baduo jo anak nan lepeh tadi kan. Kayo. Ome bacupak. Roto banyak. Mako dipapanggan ka awak. Nan anak lepeh. Ko sempak sia lo kan sosek talipek dek awak siko ko kan. Parasaan anak den padusi, ndak ado sempak urang jantan ko dah kan. Sempak apak, apak, apak nan tingga kan. Indak tabok dek apak pai marantau salowo kan. Yo, yo lah, dilipek jo lalu. Tok ko pabuek bek rindu, kok domom-domom anak ko bagai diadon sempak apak dek kinyo. Tanta ajo nan dibuek dari. Cut. Cut. Action. Nyo kan lah di dokter kulik tu dioperasinyo beko nak, dicukanyo kuliknyo ko. Samo kulik. Jo kulik lumpia. Jo kulik, ah. Kulik lumpia dek mami ko. Kulik risoles, nak. Deh, ado-ado mami. Cut, go lah, cut, go konyol nah, go lah. Ya Allah, jo kulik risoles. Jan basa-basi, yo. Jan basa-basi. Nah, ndak ado sudah. Ko manga? Pai kapa dulu, Pel? Pai kapa dulu, Pel? Wak nak copek, ah. Copek sudah, saketek lai. Jan itu. Oke.